Hpya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 21, kaji 1 kaw na 14. Dai hpang Yesu gaw Tiberia ngu ai hkanawng makau e shi a sape ni hpe i shi a hkum hpe shadan dan wu ai. Dai shaloi na, shi a hkum hpe madun dan ai gaw ning re ai rai nga ai. Simun Petru, Didimu ngu ai Htawma, Galile mungdaw Hkana mare na Nahtanae, Zubedi a kasha yan hte kaga sape lahkawng hte gaw rau nga nga ma ai. Shaloi Simun Petru shanhte hpe, "Ngai nga sa hkan n ga," ngu wu ai. Shanhte mung shi hpe tsun ma ai gaw, "Anhte mung nang hte rau hkan sa na ga ai," ngu ma ai. Shaloi shanhte pru sa nna, hkali hta shang ma ai. Rai timung, dai shana shanhte gaw nga langai mi mung n lu ma ai. Nhtoi htoi wa yang, Yesu gaw hkin-gau ntsa e tsap nga ai. Rai timung, sape ni gaw Yesu re ai hpe n chye ma ai. Yesu shanhte hpe, "Ngai sha ni e, nanhte sha hpa lama ma lu myit ni?" nga nna san wu ai. Shanhte shi hpe, "N lu ga ai," ngu ma ai. Dai rai nna, shi shanhte hpe tsun wu ai gaw, "Dai hkali a hkra maga de sumgawn jahkrat mu, shaloi lu na myit dai," ngu nna shanhte hpe matsun wu ai. Dai rai nna, shanhte sumgawn jahkrat dat yang, nga law law magawn la lu ai majaw, shanhte sumgawn hpe pyi n gang la lu ma ai. Dai rai nna, Yesu tsawra ai sape gaw Petru hpe, "Madu she rai nga ai," ngu wu ai. Madu re ai hpe Petru na jang, shi a ntsa palawng gumbat hpun la nna, hkanawng de gumhtawn shang wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum ga hpe hti tsun ru yu ai shaloi, Tiberia nawng makau e sape ni hpe e Yesu shadan dan ai lam na chye lu ga ai. Shana tup shakut timung, nga langai mi mung n lu ai kasa ni, Madu Karai Kasang a ga madat ai hte kalang ta, nga wunawng wa lu rim la ma ai. Madu Karai Kasang a sharin shaga ai hpe e madat nna, shi Madu karum ya ai hte lam shagu hta mai kaja ai lam lu la nga ai. Yak hkak nga ai rai timung, dai mayak hpe hparan lu na n-gun atsam lu nga ga ai. Dai majaw, madat mara ai lam a ahkyak ai lam hpe e lu sharin la nga ga ai. Dai gaw, makam masham hte e madat mara ra nga ga ai. Ndai kasa ni nga hku ai lam hta, grai kung kyang ai kasa ni, Madu Yesu tsun ai hkali a hkra maga de sumgawn jahkrat dat ai, hpa lachyum nga na gaw n rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a ladat lam ni gaw anhte shinggyim masha ni hte hpa mung n bung lu nga ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang lam madun ai shaloi, anhte n chye madat ai rai timung, anhte hkan sa ra na gaw, anhte a lit nan re ai. Kalang lang Karai Kasang gaw anhte a matu lachyum n nga ai zawn re ai lam ni hpe galaw nna, gin lajang ya chye ai. Nga hkui kung kyang ai kasa ni hpe shangun ai zawn, anhte mung hkrum katut chye nga ga ai. Dai majaw, jahtum chyalai Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte kamsham ra ai. Tinang a nyan atsam marai hpe hkum kam hpa, anhte sa ai shara shagu de Madu Karai Kasang hpe myit dum nga ga. Shaloi jang, na a hkrun lam mai kaja ai hku shading ya na teng sha rai nga ga ai law.